Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Diad Dagupan, walay saksakey ya radio station ya iyeyag na saray Dagupeño. Diad Herrero. Paborito. Lasip Chico. Paborito. Lasip Grande. Paborito. Lumboy. Paborito. Lucao. Paborito. Tan diad Maliwet. Paborito. Aya so 88.1 Radyo Pangasinan. 88.1 FM. Paborito. Diad Pangasinan, walay saksakey ya radio station ya iyeyag na saray Pangasinense. Diad Asingan. Paborito. Balungao. Paborito. Natividad. Paborito. Rosales. Paborito. San Manuel. Paborito. San Nicolas. Paborito. San Quintin. Paborito. Santa Maria. Paborito. Tan diad Tayug. Paborito. Aya so 88.1 Radyo Pangasinan. Diad Pangasinan, walay saksakey ya radio station ya iyeyag na saray Pangasinense. Diad Agno. Paborito. Alaminos. Paborito. Anda. Paborito. Bani. Paborito. Bolinao. Paborito. Burgos. Paborito. Dasol. Paborito. Infanta. Paborito. Mabini. Paborito. Tan diad Sual. Paborito. Aya so 88.1 Radyo Pangasinan. Araw-araw, magkasama tayo sa bawat magandang umaga. Naghahatid ng balita, komentaryo, may dalang musika at saya. Para sa'yo, para sa inyo, mga kapaborito. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Bahagi ng pamilyang Pangasinense for 5 years.